Kangleipak Manipur mayamgi mafamda karigumba mafam khara phongdokjage yam khangja haijadana natraga yam thongna phadana yam ngamdana tawjaba misak natade yamna tonjaba nomagi chara tanjaraga hingjaba misak amani sujara nomjaraba isana isabu thawuk bijaraga apang aphangba sujaraga nomjaraga laijaba misakni tasengna akoi karigumba thongna pangal amata laijade adubu लायरबगिसु तोलबगिसु ताइबंग सम मपु अमदि लै हाबसे पुनमकि थाजब ओइजगसु ngasigi isamaki yamna asat thajabani maramadana hantak standard robot english kunda thokiba haidi yamna laibak thiba thogok amada yamna maman yamlaba isallamagi punsibu yamna lamakhangda temsingna arembada mangan be baibasi yamna laibak thiba lamdam masigidi yamna laibak thiba mani haina aina haidok haijage haidi shiriba misi isi tasengna haragadi aduni adani haidana pangai hai khabar thengnaba matamdasu class 7 gi angang ama mathanda thori yanduna sijakre haiba wahai thengnajai masi tasengna haragadi shiriba misi adagi u tawriba mawong matau hairaga hai taragadi masi suicide nate masi murder case manamdi masi lawtunaraga hatpa mihat amani sengna school adugi authority khudimang haidi senariba warden oigera adagi laminariba chatra chatring oigera makoi punna masida yaubam thui makoi yaudragadi kamai tawdana mathanda sidoino tajabada haidi angang aduda laikhom terame na hai school aduda di laikhom upun bu baktaba school manung aduda kada laikhom no sini laikhom ju terame hairi adu siriba misi adu adi pulliba mong adi yalla thori yale ne na tawrame mong mafam yamna mafam chade masi ai khaktana haijaba nate auba khudingma akangba khudingmangna loi yanaroi do wafane masida aina phongdok chinengwadi masi lawtunaraga hatpa mi hane haina aina haijaningi maramaduna maman jamlaba thawai amabu arembada pikhamna hanba base laibak chigadi yamna laibak thiba thogdok amane aduna khogi laiba school adugi founder bu oiro adagi school gi teacher oja sing bu oiro natraga khogi senabiriba akogi school chatra sing senariba warden sing oiro yamna matik chade na takpani kari maram gi damakta pikliba angang nupi macha amana sukna ki chahi trom du tram mari khangai riba yamna naujariba thocha naujariba tungi asa chauna uriba angang amada aduk tamthiba karamba wakhalon sagi wakhalon chambe unasi masi tasengna yajaningde masi tasengna haragadi masi yamna lawtunaraga hatpa kanagumba amagi khuchin thorang oiramgadra haibase yamna asatba thajabani aduna aina hajaningedi lamdam masigi laingak mapu oiberiba singnasu asatba thajabaga loinana masigi langla lanjing chapchana puthokpiu aduna haidi masi hajik phawba sumba satra sibagi thogdo watok adagi school boarding da rep tawge ijat mangan bagi thogdo watok kayama adagi school gi chatra dagi farag hat kheba elizabeth gi thogdo haidi mamangda thokre asumba kayama ngasi leptana thoktuna lai adu masigi oiba langla lanjan adagi masigi oiba punishment pi bagi sarkar gi site gi ngasi bo amta tad mapu palazu mapu pandaba chap manarba laiba ama adum oiri taseng na gi tolaba koije hingada ba kisalagle kanagumba khukon panganba amana natraga kanagumba haidi paisa yam paiba nupa amana jamtamna aije nungsidre natra karigumba wahom made aije yanadre khalo maje hatokro lupa lakh tara pige haraju ekta hatba yabagi lamdam ama oisale haidare yadegi siriba ma masakhak mangjarani sarkar gi site ji lupa lakh amani pigarani haidi adu loire gen lupa lakh amani duna yarabra sine aina hajari miobigi punsibu lakh tara bu ojano karor bu ojano karor chama bu ojano adu miobigi punsigi thawai amaga maman adu manabra yarabra aduna aina hajaningedi kwai maruwari di thawai na sini school la duzuni ne aina hajaningedi standard robot english school lamal link laga hekta yarabra sini school dudi kesu nateba mahilo sa adumadi muthat kharju yaiba so apura muthat kharju yai adubu angang dubi thawai di mangan ba yade angang amagi punsige school lamadu punsiba angang dugi punsine hena yamna value oye manamdi imuadi school founder to ko wega loye school link khali ba haiju ado angang duna di bharat ki prime minister oirak pasi yari malem gi mapok orak duna adi atoi bo orak duna lamjing bi mo orak pasi yari adi yamna maman jamlaba thawai amani aina hajaningi aduna kesulaitana angang amabu thawai amabu heta temsinna ba haibasi tasengna yam nungajade iramda masigi mabung mopa ama oina masi ai awaba saruk yajari ado aina aroibada hajaningbadi
masigi langla langjing putoktuna masigi mihat sida chenaba matik chaba chairak phanganbiu adu natrabadi ekoi mioiba khoise shaga pangkhok oiktuna nongma natra nongmadi ekoi masen set setna chanarakani hatoknarakani haiba ngamba leke aduna aina hajaningbadi mina migi chajat chatkadabani sana sagi chajat chatkadabani lanjadraba angang aduda sagi sarak tamduna mihat tamba oiram targadi school gi founder bu oiro adagi school dugi tammiba chatra sing bu oiro natraga senary ba akoi warden bu oiro masi nangi natu na sada mukui dana amu hanjan bo oyo sine aina hajaningi amuk loi hanjallo jamjarabi lanjadrabi thawai adu da phanggiba misi aduma nangi natu na sada amuk loi hanjallo masi aina hajaningi ibudo pakhang mana panba lamdamni makai mari sungdai ni pan konba lamni aduna masidi mapugi lamdam moibanina mapuna sungjoy soidana haidi wail kane habise agi thajabani ngasi korong nongjadagi su laigidraba ichal adugi damakta ingna chingna mapugi laikona thawai aduna amuk laikhiba tinkiduna amuk halaktuna malemajigi achumba lambi ma mayo lamda purukma ngamba oirosno haina mapudu thongni jagani aduga ngasi dagi su amu aina mapuda mung na hongna namu ni jagani haiba thawai adu manghanbada yawriba yawbudi laidana saje sansinba oiro adagi numittuda kaigumba samna amagi maramde yawrumba mioi khudimak nangi natu na chada muk loi hanjallo masine aina hajaningeje ado ibudok pakhangba ganing tholaimren ani da aina su thongni jaragani ngasi korong nongjadagi mak ai tasangna thongni jaragani tasangna tabada amadi ubada ai thamoi kai adubu kari di tawbanga muni kari su tawbanga moi haina lemapu pali sarkar pali haibanina gasu thibirakeni langlanjing putorokeni haibagi achat pathaja bai lejai adubu kari gumba langlanjing putorok taragaju chapchaba haidi miyamgi oiba amachung apunbagi oiba matik chaba chairak su peminasi machu phanganminasi aduga kaigumba thawai aduna kaigumba amuk halakhini hai taragadi punamak penthoknaba yai sigarba thawai ma halak paibaji oiroda wafam oibanina sije sibido khaktani mangjari machi kanagi mangjabano imung do khaki mangjabra angang do khaki thawai do khaki mangjabra mache ai iramdam pongna phamlamdam sigi apunba mangjabane dungi asa oirkadaba miron kayama sumaina mathong marang khangna manganbe baibse yamla laibak thimani masi ai pamjade tasengna haragadi aduna amukkasu haijari ngasi mihalasre chenari ba nupa nupi khudimak nangi natu na chadana samak loi hanjelo misi jiga chamana loi seiro yai fare